Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Konta subsídiu ba gazolina iha Malázia sa'e maka'as, autoridade sira mantein presu fiksu hodi mantein kustu iha merkadu. Kustu ba subsídiu gazolina iha Malázia aumenta maka'as tanba konflitu entre Estadus Unidus Amérika, Israel no Iraun, maski governu kontrola hela folin sira hodi proteje konsumidór sira. Analista sira hatete katak Malázia hamutuk ho Xina tenke sai hanesan nasaun ida ne'ebé maka'as liu iha Ázia hodi hasoru impaktu ekonómiku husi funu iha Iraun. Aleinde kresimentu ne'ebé maka'as no finansa ne'ebé estavel, Malázia esporta enerjia barak liu duké importa tanba nia produsaun gás naturál. No entantu, Malázia nafatin importa minerais barak liu duké nia prodús, no subsídiu sira bele sai todan ba governu bainhira folin la fila fali ba nivel antes funu nian. If that's just for a month, Se ida-ne'e ba fulan ida de'it, entaun di'ak, husi perspetiva fiskál ita bele liu ida-ne'e. Maibé se ida-ne'e hahú akontese durante fulan tolu, haat, lima, entaun ida-ne'e hahú sai problema ida. Governu tenke hetan osan liuhusi hasa'e impostu sira, hamenus gastu ka empresta osan. Cutting spending or borrowing. The government has indicated Governu indika ona katak subsídiu sira sei kontinua ho taxa atuál to'o fulan Maiu. Portantu, ami iha fulan ida ka rua hodi prepara ekonomia no mós populasaun hodi prepara ba xoke sira ne'ebé maka'as liu. Ida-ne'e hanesan abordajen graduál ida. More like a gradual approach. Iha fulan Setembru tinan kotuk, governu Malázia lansa sistema foun ida iha ne'ebé ema Malázia sira uza sira-nia kartaun identidade hodi sosa gazolina ho folin subsidiadu, enkuantu ema estranjeiru sira, inklui vizitante, traballadór migrante, espatriadu no rezidente permanente sira selu folin tomak. Líder prinsipál sira husi Xina no Vietnam hala'o konversasaun kona-ba avansu kooperasaun ne'ebé luan entre nasaun rua. Prezidente xinés Xi Jinping iha Kinta ne'e simu prezidente vietnamita To Lam ba enkontru importante ida iha Beijing. Iha enkontru ne'e líder na'in-rua ko'alia kona-ba hametin kooperasaun entre Xina no Vietnam iha área oioin, hanesan ekonomia, seguransa, teknolojia no infraestrutura. Sira mós hakarak aumenta komérsiu, turizmu no interkámbiu kulturál entre nasaun rua ne'e. Xi Jinping hatete katak Xina konsidera Vietnam hanesan parseiru ida ne'ebé importante tebes, no hakarak servisu hamutuk hodi hasoru dezafiu globál sira no mantein komérsiu livre. Husi nia parte, To Lam afirma katak Vietnam mós haree Xina hanesan prioridade ida, no hakarak kontinua hadi'a relasaun entre nasaun rua. Hafoin reuniaun hotu, líder na'in-rua ne'e asina akordu kooperasaun oioin ne'ebé kobre área sira hanesan interkámbiu entre partidu, seguransa públika, justisa, ekonomia, kooperasaun industriál no kadeia fornesimentu, kooperasaun alfándega, siénsia no teknolojia, bem-estar públiku, dezenvolvimentu rekursu umanu, mídia no kooperasaun subnasionál. Prezidente Rúsia ho nia omólogu Indonézia diskute kona-ba enerjia, espasu no agrikultura durante konversa iha Kremlin. Prezidente Rúsia Vladimir Putin simu nia omólogu Indonézia Prabowo Subianto ba konversasaun sira iha Kremlin Segunda ne'e. Iha diskursu abertura nian, Putin hatete katak área sira ne'ebé promissór liuhusi kooperasaun Rúsia-Indonézia mak enerjia, espasu no agrikultura, nune'e mós kooperasaun industriál no farmaséutiku. И наши коллеги с обеих сторон, и Ami-nia kolega sira husi parte rua no ami na'in-rua foka beibeik ba esfera sira kooperasaun nian ne'ebé promissór liu. Ami ko'alia kona-ba enerjia, espasu, agrikultura, kooperasaun industriál no indústria farmaséutika. Кооперация и фармацевтика. Antes ne'e líder na'in-rua ne'e hasoru malu iha Moskou iha fulan Dezembru tinan 2025, bainhira Putin promete atu vizita Indonézia iha tinan 2026 ka tinan 2027. Iha Janeiru tinan 2025, Indonézia sai hanesan estadu membru ida husi grupu BRICS, husi ekonomia emerjente sira ne'ebé inklui mós Rúsia, Xina, Índia, Áfrika Súl, Brazíl, Ejitu, Iraun, Etiópia no Emiradus Árabes Unidus. Primeiru-Ministru España hasoru malu ho nia omólogu Primeiru-Ministru xinés iha Beijing. Primeiru-Ministru España Pedro Sánchez hasoru malu ho nia omólogu xinés Li Qiang iha Tersa semana ne'e iha Beijing no akompaña asinatura husi akordu oioin entre Madrid ho Beijing. Iha loron hanesan Sánchez mós hasoru malu ho Prezidente xinés Xi Jinping. Ninia vizita ba Xina husi loron 11 to'o loron 15 fulan Abríl akontese iha altura governu osidentál barak buka haforsa relasaun ho Beijing, hafoin deskonfortu ne'ebé aumenta kona-ba polítika husi Prezidente Estadus Unidus nian, Donald Trump. España sai hanesan defensór ida ne'ebé maka'as liu iha España hodi habelar komérsiu no trata Xina hanesan aliadu estratéjiku, envezde hanesan rivál ekonómiku no jeopolítiku ne'ebé mak Trump haree. Xina prontu atu hametin kooperasaun ho Koreia do Norte. Ministru Negósiu Estranjeiru xinés Wang Yi afirma katak Xina iha vontade atu servisu hamutuk ho Koreia do Norte hodi hametin kooperasaun prátika no implementa akordu importante sira entre nasaun rua ne'e. Durante enkontru ho líder norte-koreanu Kim Jong-un, Wang hato'o saudasaun husi Prezidente xinés Xi Jinping no hanoin fali vizita Kim nian ba Xina iha tinan kotuk, iha ne'ebé líder rua ne'e iha enkontru importante ida ne'ebé hametin relasaun bilaterál sira. Xina afirma katak hakarak aumenta kontaktu no fó impulsu foun ba amizade tradisionál entre nasaun rua ne'e. Tuir Wang, Xina no Koreia do Norte fahe ideia ne'ebé hanesan no haree ba situasaun internasionál ne'ebé la estavel, tenke koopera liután hodi defende ba sira-nia soberania, seguransa no interese dezenvolvimentu nian no mós kontribui ba pás mundiál. Iha parte seluk, Kim Jong-un agradese ba saudasaun sira no destaka katak relasaun sira entre nasaun rua ne'e metin liu, nia afirma katak aprofunda kooperasaun ho Xina hanesan prioridade ida ba governu norte-koreanu. Kim mós espresa nia apoiu ba inisiativa globál sira Xina nian no nia pozisaun kona-ba asuntu sira hanesan Taiwan. Aleinde ne'e, nia hatete katak Koreia Norte iha intensaun atu hametin komunikasaun, kooperasaun estratéjiku no apoiu mútuu ho Xina. Japaun planeia atu halo akordu ida ho osan dolar millaun 10.000 hodi ajuda Ázia asegura fornesimentu petróleu. Governu Japaun hatete katak sei estabelese enkuadramentu finanseiru ida ho folin dolar amerikanu millaun 10.000 resin hodi ajuda nasaun aziátiku sira asegura rekursu enerjétiku tanba konflitu sira iha Médiu Oriente intensifika ona kompetisaun ba petróleu. Apoiu ne'e ho objetivu atu prevene efeitu maka'as iha kadeia fornesimentu Japaun nian rasik no sei kanaliza liuliu liuhusi instituisaun finanseira sira ne'ebé hetan apoiu husi Estadu, hanesan Banku Japaun ba Kooperasaun Internasionál ka JBIC no Nippon Export and Investment Insurance ka NEXI. Antes anúnsiu planu ne'e, Primeira-Ministra Japaun hateten katak apoiu ne'e ekivale ba barril petróleu biliaun 1.2 ka besik tinan ida importasaun petróleu brutu husi Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku ka ASEAN. Primeira-Ministra Japaun hato'o deklarasaun ne'e hafoin enkontru ida ho komunidade emisaun zero Ázia ka AZEC, inisiativa ida ne'ebé lidera husi Japaun ho objetivu atu aselera dekarbonizasaun no tranzisaun enerjétika iha Ázia. で、アジアの燃料供給 Ohin ho objetivu atu hametin reziliénsia kadeia fornesimentu nian iha rejiaun laran, ha'u anunsia parseria reziliénsia fornesimentu enerjia Ázia nian ne'ebé koñesidu hanesan Power Asia. Montante ba apoiu finanseiru maka mais ou menus millaun 10.000, bainhira konverte ba aprovizionamentu petróleu brutu no produtu petrolíferu sira iha nasaun aziátiku sira, ida-ne'e ekivale ba barril petróleu biliaun 1.2, ka importasaun minerais brutu nian ho valór tinan ida husi Asosiasaun Nasaun sira Sudeste Aziátiku nian. Falta enerjia no interrupsaun ba kadeia fornesimentu sira iha Ázia difikulta Japaun nia aprovizionamentu ba fornesimentu médiku sira husi rejiaun tomak, ne'ebé iha impaktu negativu signifikativu ba ita-nia ekonomia no sosiedade. 視点を加えて深化させていくことにつながります。 Kompara ho Japaun, nasaun sira iha Sudeste Aziátiku iha rezerva petróleu ki'ik liu, iha ne'ebé halo fornesimentu petróleu brutu no derivadu sira, hanesan nafa, matéria-prima esensiál ba produsaun plástiku sira sai restretu liután. Interrupsaun iha produsaun Sudeste Aziátiku hamosu preokupasaun entre profisionál saúde Japaun, iha ne'ebé depende ba Ázia ba fornesimentu sasán krítiku sira hanesan resipientes, tubu no luvas. Kanadá, Reinu Unidu, Austrália no Japaun husu atu hakotu urjente ostilidade iha Líbanu. Kanadá, Reinu Unidu, Austrália, Japaun no nasaun neen seluk kondena ona omisídiu husi manutensaun dame ONU nian iha Líbanu, no husu atu hakotu urjente ostilidade sira iha nasaun ne'ebé maka atake israelita sira hamate ona ema 2.000 resin dezde fulan Marsu. Austrália, Brazíl, Kanadá, Kolómbia, Indonézia, Japaun, Jordânia, Serra Leoa, Suísa no Reinu Unidu preokupa nafatin ho situasaun umanitária ne'ebé sai aat liután no krize deslokasaun nian iha Líbanu. Nasaun sira hato'o deklarasaun konjuntu ne'e sein temi diretamente aliadu norte-amerikanu Israel ka militante Hezbollah ne'ebé hetan apoiu husi Iraun. Deklarasaun ne'e fó sai hafoin iha fulan kotuk manutensaun pás Indonézia na'in-tolu mate. ONU hateten ona katak deskobrimentu preliminár sira husi nia investigasaun hatudu katak ida mate husi projetil tanke israelita nian no na'in-rua husi dispozitivu esplozivu improvizadu ida ne'ebé provavelmente koloka husi Hezbollah. Israel habelar ona invazaun terrestre iha súl Líbanu hodi haruka libanés rihun atus resin atu halai sai husi aldeia sira. Autoridade libanés haktuir ofensiva israelita halo ona ema rihun rua resin mate no obriga ema millaun 1.2 sai husi sira-nia uma. Ministru Finansas Fransa hatete, folin kombustivel sei tun lalais bainhira taxa jurus sira diminui. Ministru Finansas fransés hatete katak folin kombustivel nian iha nasaun tenke tun lalais bainhira folin gazolina ne'ebé mak sa'e maka'as iha tempu taka Estreitu Hormuz nian fila fali ba normál. On a une profession responsable qui Ami iha klase profisionál ida ne'ebé responsavel hakarak kompromete ba ida-ne'e. No ha'u imajina katak sira mós iha oportunidade atu hato'o sira-nia opiniaun kona-ba asuntu ne'e. Folin sira sa'e lalais bainhira sira taxa sa'e, hanesan ami haree, no sira presiza tun lalais bainhira sira taxa tun. Ha'u repete, situasaun sei inserteza tebes, instavel tebes, maibé iha dezeju jenuínu ida atu asegura katak ita-nia kolega sira ka profisionál sira, indivíduu sira bele hetan benefísiu husi folin sira ne'ebé ki'ik liu. Ne'ebé ha'u hein katak sei to'o lalais tanba hadi'a situasaun internasionál. Folin gazolina iha Rotterdam tun maka'as horisehik, ohin sa'e fali. Ne'ebé mak normál. Ami hein atu haree oinsá sesar-fogu sei implementa iha termu konkretu sira, no esperansa sira ba abertura Estreitu Hormuz nian iha faze ida-ne'e, klaru katak seidauk materializa. Tanba ne'e ami haree volatilidade maka'as. Les espoirs d'ouverture du détroit d'Ormuz à ce stade, évidemment, ne sont pas matérialisés. Donc on a de la volatilité. Ministru Komérsiu fransés hatete katak konsumidór fransés sira tenke hahú observa redusaun folin kombustivel sira. Ces baisses-là de Redusaun folin sira-ne'e tenke reflete iha kombustivel hahú aban ba estasaun sira ho volume venda aas. No depois uitoan ba estasaun ki'ik sira, mais ou menus domingu ka segunda. Ami mós garante ezatidaun husi presu sira ne'ebé hatudu iha kombustivel iha website governu nian no iha kios informasaun sira. Hodi garante transparénsia no permite kompetisaun ne'ebé saudavel. La concurrence puisse jouer. Tráfiku ró liuhusi Estreitu Hormuz menus liu pursentu 10 husi volume normál sira iha kinta-feira, maske iha sesar-fogu entre Estadus Unidus no Iraun. Tanba Iraun afirma nia akordu hodi fó avizu ba ró sira atu mantein nia bee territoriál sira. Primeira-Ministra Itália apoia Papa Leão XIV iha konflitu ho Trump. Primeira-Ministra Itália Giorgia Meloni oferese apoiu ba Papa Leão XIV, hafoin pontífise hetan krítika maka'as husi Prezidente Estadus Unidus da Amérika Donald Trump. Primeira-Ministra Itália hatete uluk katak atake Trump nian hasoru Papa Leão XIV ne'e la aseitavel. Quello che ho detto è quello che penso. Saida mak ha'u hatete, maka ha'u hanoin deklarasaun sira-ne'e, liuliu kona-ba pontífise, la aseitavel. Ha'u espresa no kontinua espresa ha'u-nia solidariedade ho Papa Leão. Ha'u sei hatete liután ba imi, ho franku, ha'u sei la sente hakmatek iha sosiedade ida ne'ebé líder relijiozu sira halo saida maka líder polítiku sira haruka sira halo. Mai ita dehan la'ós iha parte ida-ne'e husi mundu, nune'e tanba saida maka ha'u la konkorda, ha'u hatene ona. Settore del quale parliamo oggi. Primeira-Ministra Itália subliña ho deklarasaun husi prezidente norte-amerikanu hasoru pontífise ne'e hamosu ona reasaun negativa barak iha Itália. Primeira-Ministra Itália hato'o lia hirak ne'e iha Verona, iha loron Tersa ne'e, hodi hatete mós katak importante atu kontinua ho negosiasaun sira dame nian hodi hakotu funu entre Estadus Unidus ho Iraun, hodi buka mós atu loke fali Estreitu Hormuz. Uniaun Europeia lansa aplikasaun verifikasaun idade nian, hodi limita labarik sira-nia utilizasaun média sosiál. Prezidente Komisaun Europeia hatete, aplikasaun verifikasaun idade husi Uniaun Europeia ba plataforma online teknikamente prontu ona no sei disponivel ba utilizasaun iha tempu badak, bainhira Estadu membru avansa ho planu hodi restrinje labarik sira-nia asesu ba rede sosiál sira. How can we ensure Oinsá ita bele asegura katak iha solusaun téknika ida iha Europa tomak ba verifikasaun idade, no ohin, ha'u bele fó sai katak ita iha resposta. Ami-nia aplikasaun verifikasaun idade europeia prontu ona teknikamente, no iha tempu badak disponivel ba sidadaun sira atu uza. Entaun, aplikasaun ida-ne'e sei permite utilizadór sira atu prova sira-nia idade bainhira asesu ba plataforma online sira, hanesan loja sira husi prova idade nian ba ema sira ne'ebé sosa hemu alkoóliku iha loja loja sira. People buying alcoholic beverages in a shop. Prezidente Komisaun Europeia hato'o lia hirak ne'e iha konferénsia imprensa iha Bruxelas hamutuk ho xefe dijitál Uniaun Europeia. First, it is user friendly. Primeiru, ida-ne'e amigavel ba utilizadór. Ita-boot download aplikasaun, ita-boot konfigura ho ita-boot nia pasaporte ka ita-boot nia kartaun ID. Tuirmai, ita-boot prova ita-boot nia idade bainhira asesu ba servisu online sira. Segundu, ida-ne'e respeita padraun privasidade aas liu iha mundu. Utilizadór sira sei prova sira-nia idade la ho fó sai informasaun pesoál seluk. Ho liafuan simples, ida-ne'e kompletamente anónimu. Utilizadór sira labele hetan akompañamentu. Aplikasaun ida-ne'e fó ba inan-aman sira, profesór sira no kuidadu-na'in sira ferramenta ida ne'ebé maka'as atu proteje labarik sira. Tanba ami sei iha toleránsia zero ba empreza sira ne'ebé la respeita ami-nia labarik sira-nia direitu. No ida-ne'e maka tansá ami avansa ho velosidade no determinasaun tomak kona-ba aplikasaun ba ami-nia regra europeia sira. Ami responsabiliza plataforma online sira ne'ebé la proteje ami-nia labarik sira ho sufisiente. Ami-nia regra sira la'o hamutuk. Direitu labarik sira-nian iha Uniaun Europeia maka uluk liu interese komersiál sira, no ami sei asegura katak sira halo nune'e. Interests, and we will make sure they Xefe dijitál Uniaun Europeia akresenta katak sei harii mekanizmu koordenasaun europeu atu nune'e verifikasaun idade nian bele garante iha eskema nasionál sira respetivu. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.